Buenas, ¿cómo andan? Feliz lunes para todos, para todas. Buenos días, buenas tardes, buenas noches, como dice el gran maestro Luis Gonzaga. Acá estamos, otro lunes, preparados para hablar un poquito, para meditar juntos, para respirar juntos. Hoy nos convoca el tema bruxismo, que es un tema que se está viendo muchísimo en la clínica y que la gente consulta muchísimo y que haces un posteo sobre bruxismo y lo comentan muchísimo y tiene mucha relevancia. Entonces, sin dudas, es un tema a tocar, es un tema a prestarle atención. En primer lugar, quiero contarles que soy bruxador, conozco el tema, así que más allá de lo profesional, sé de lo que hablo desde lo personal y desde lo experiencial. Primero, perdón, tengo a la gatita que me está atacando un cable. Disculpen. Primero, contar que el bruxismo es una respuesta central frente a un montón de estímulos que pueden venir de la periferia y o también centrales. El bruxismo es el hecho de apretar o rechinar los dientes, ¿sí? Esto genera una hipertonía de todo lo que es el complejo trigémino vagal del músculo del nervio trigémino, que es el efector del sistema autónomo, que va a hacer que comprimamos, que activemos mucho los músculos masticadores, principalmente el músculo macetero, y eso genere, por tanta fuerza como es uno de los músculos más fuertes del cuerpo, eso nos puede generar dolores en esta zona, dolores en la ATM, dolores en los oídos, dolores en las cervicales, dolores de cabeza, un montón de complicaciones que son consecuencia del bruxismo, pero a su vez que el bruxismo es consecuencia de un montón de otras cosas. Como decíamos que es una respuesta a otros estímulos, tenemos que empezar a discriminar cada uno cuáles son los estímulos que generan bruxismo. Es importante saber, por ejemplo, que las personas que tienen síntomas y trastornos gastrointestinales tienen 3 veces más chances de tener bruxismo que una persona que no los tiene. Así que fíjense que hay una conexión muy directa entre problemas gastrointestinales y problemas de bruxismo. Tengo la compu acá con un cable y la gatita me quiere atacar el cable. Si quieren alguien ir comentando, discúlpenme, si alguien quiere ir comentando si tienen bruxismo o alguna preguntita, hoy puedo tal vez contestar alguna pregunta que sea general y que no sea muy particular. Las causas que generan bruxismo son el estrés crónico, ¿sí? La hipervigilancia, tengo acá anotadas algunas cositas que quería anotar, ansiedad, hipervigilancia, patrones emocionales no elaborados, desregulación del sistema nervioso autónomo con un predominio simpático, temas oclusales, temas odontológicos, que te falta alguna pieza, el sistema es como que busca que contacten las piezas, entonces si te falta alguna pieza, ahí el sistema va a estar generando una mayor tensión. En esto es muy protagonista el nervio trigémino, como decíamos, es un nervio de los que se llaman paracraneal, se llama trigémino porque tiene 3 fases principalmente, una que va hacia la mandíbula, hacia el mentón, digamos, el otro hacia el maxilar y el otro va a la rama más oftálmica, más de la frente. Este nervio se conecta en un núcleo en el cerebro que se llama núcleo del tracto solitario. Para que se den una idea de cómo está todo conectado, si nosotros generamos una presión en el ojo, a través del nervio trigémino generamos un reflejo que se llama el reflejo óculo-cardíaco. El reflejo óculo-cardíaco hace que baje la frecuencia cardíaca de manera casi inmediata. O sea, fíjense cómo hay una conexión directa entre nuestro corazón y el ojo. Y es a través del nervio trigémino que va al núcleo del tracto solitario y eso va hacia el nervio vago. Así que fíjense, tenemos una conexión
directa ahí de regulación y de modulación, ¿sí? Porque si yo, por ejemplo, estoy en clínica, veo un paciente que tiene la frecuencia cardíaca alta y tiene una alteración de bruxismo, una de las indicaciones puede ser que le dé que se apriete el ojo un poquito todos los días. Nosotros en clínica lo medimos con la banda polar a ver si lo que estamos haciendo va en dirección a lo que yo quiero buscar o no. Entonces le puedo decir que se apriete un poquito el ojo para que le baje la frecuencia cardíaca, para que estimule el nervio vago y para que eso ayude a regular el sistema nervioso autónomo. Tienen que saber que la regulación del sistema nervioso autónomo es un sistema no lineal, por lo cual no siempre que uno hace una cosa va a suceder lo mismo, ¿sí? Hay gente que les mandamos a hacer una respiración profunda y esa respiración profunda termina alterándola más que lo que ya estaba, o sea, esperamos que esa respiración profunda la relaje y en vez de relajarla la altera. De esto estamos hablando más o menos de un 10% de la gente. El 90% con una respiración profunda va a tener una relajación, ¿sí? Voy a leer algunas de las preguntas. Cuando se duerme, ¿es regular el bruxismo que está haciendo problemas mecánicos? Lo que se puede hacer con la respiración para entrar en estado de relax para descansar, evitando las guardas. Sí, no entendí muy bien qué quiso decir ahí. Hola, tengo bruxismo, problema de ATM. Hace poco me diagnosticaron migraña. ¿Hay una relación entre el bruxismo y la migraña? Sí, hay varias relaciones. Por un lado, como decía antes, los músculos masticatorios pueden generar toda una tensión acá que se va a transmitir a una tensión muscular de la nuca y eso te puede generar un tipo de cefalea o migraña. Y por otro lado, la regulación del sistema autónomo tiene que ver con la regulación vascular de toda la cabeza y cuello. Y si esa regulación no está bien calibrada, puede que la persona tenga migrañas o cefaleas de tipo más vascular, pero por la regulación del sistema autónomo, porque este sistema no termina de relajarse. A su vez, es muy importante que para que el sistema autónomo se regule, tenemos que dormir bien. Si yo no duermo bien durante el sueño, se produce lo que se llama la autocuración del cuerpo. Particularmente en el cerebro, se desintoxica a través de las células gliales. ¿Sí? Si mi cerebro no se está desintoxicando de la mejor manera porque yo no estoy durmiendo bien, porque no me dedico las 8 horas para dormir, porque estoy con pantallas hasta última hora, porque comí media hora antes de dormirme, porque hice ejercicio muy exigente, muy sobre la hora y demás causas, ese cerebro va a ir juntando toxinas y ese estado químico de toxicidad del cerebro puede estar generando algún tipo de sintomatología de cefalea o migraña. Entiendan que todo esto es súper complejo, porque a su vez este estado de toxicidad del cerebro en realidad puede venir del sistema porta, del sistema del hígado. El hígado es el encargado de filtrar toda la sangre que viene de las vísceras. Toda esa sangre viene de las vísceras, pasa por el hígado, filtra todo, del hígado se va al corazón y vuelve a circular. Ya debería estar filtrada la sangre, ¿sí? Después pasa por pulmones y demás para hacer el intercambio gaseoso. Pero lo que es toxinas que vienen desde el sistema gástrico tienen que pasar por el hígado para filtrarse y eliminar esas toxinas. Si yo estoy todo el día sentado, si yo no estoy haciendo ejercicio, si yo no me muevo y no estoy generando todo un bombeo en mi sistema digestivo que tiene que ver con el movimiento, que tiene que ver con la respiración, con las contracciones propias de los músculos del abdomen, ese sistema porta puede irse viendo cada vez más congestivo y esa sangre que tiene que ir por el sistema porta agarra un camino que es un camino accesorio, que es un camino alternativo, pero como no puede filtrar la sangre a través del hígado, va por el camino alternativo y este va directo al corazón y del corazón va al cerebro. ¿Qué es lo que pasa con esto? Esta sangre no se filtró,
y es una sangre más tóxica. Y si esa sangre que pasó por el corazón y luego fue al cerebro, llega una sangre tóxica. ¿Y qué pasa? En el cerebro no tenemos barrera hematoencefálica. Se traspasa la barrera hematoencefálica muy fácil en el cerebro y tenemos un estado de toxicidad muy fácil en el cerebro. Entonces, imagínense que lo estoy intentando resumir y contar de una manera fácil acá, pero tener cefaleas o migrañas es realmente complejo y puede ser por un montón de causas, ¿sí? Pueden ser un montón de causas. A ver, bueno, como decía, fíjense que recién hablamos de calidad de sueño y cantidad de sueño, dormir y descansar, muy importante para que el bruxismo baje. En segundo plano, la digestión. Si yo, como les decía, estoy todo el día sentado, ya voy a favorecer que la toxicidad que tienen propiamente el sistema digestivo no termine de eliminarse bien. Por otro lado, con respecto a la digestión, es muy importante realizar el primer paso de la digestión, y en esto tiene que ver directamente la boca, que es la masticación. Deberíamos masticar al menos 20 minutos por comida. Deberíamos estar masticando y que sea de manera bilateral para que los músculos de la boca, los músculos de bruxismo, se empiecen a cansar. Más allá de eso, cuando yo mastico, lo que estoy generando es mucha saliva. Si yo estoy generando mucha saliva, estoy generando que el primer paso de la digestión, que la primer microbiota que está en mi cuerpo en contacto con el sistema digestivo, que es la saliva, empiece a cumplir su función. Si yo como rápido, mastico poco y pasa todo rápido, eso que tiene que ya empezar a estar digerido y tiene que empezar a generar un bolo lleno de saliva, va a llegar como una bomba al estómago. Eso que llega como una bomba al estómago va a generar una alteración digestiva. Imagínense que estamos hablando de algo habitual, no de un día que comí rápido y me cayó un poco mal. El cuerpo se va a adaptar. Si yo siempre que como muy rápido porque soy ansioso, porque no me dejo tiempo en el almuerzo para comer y como en 10 minutos y sigo trabajando, esto tiene consecuencias en el cuerpo, ¿sí? Esto tiene consecuencias en el cuerpo. El bruxismo está mucho más allá. El bruxismo se presenta como una respuesta a una desadaptación de varias conductas disfuncionales, ¿sí? Tienen que entender eso. El bruxismo no es causa de nada. Sí, causa de algunas tensiones musculares, pero la tensión muscular viene por el bruxismo viene por otras cosas. Por otro lado, importante con respecto a lo que es este eje del cuerpo, tener muy en cuenta que la boca tiene que estar cerrada, salvo para cuando hablamos o comemos. ¿Qué quiero decir con esto? Tenemos que tener una respiración nasal. Todo lo que sea la respiración bucal va a promover a que se me sequen todas las mucosas de la boca, y eso son estímulos simpáticos. Esos estímulos simpáticos van a promover a que este bruxismo, este estado simpático, este nervio trigémino esté más alterado, esté más en alerta y genere una mayor tensión, ¿sí? Mayores tensiones. Entonces, respiración nasal durante todo el día. Ahora hay unos dilatadores muy interesantes como para empezar a usar si no me entra mucho el aire. Siempre es recomendable ver un otorrino, ver cómo están las estructuras. Pero es muy importante entender que si yo tengo los cornetes desviados, este es un caso mío, esto es real, esto me ha pasado a mí. Cornetes desviados, la carne está más crecida de un lado que del otro, el tabique se desvió y demás. Esto es más la consecuencia de que yo no respiré durante mucho tiempo bien por la nariz, o casi no respiré por la nariz, y toda esa zona se deformó. Si yo empiezo a estimular muy suavemente y muy de a poquito la respiración nasal, toda esa estructura que se deformó va a ir tomando forma nuevamente y voy a poder revertir probablemente este sistema respiratorio con mucha paciencia, con entrenamiento, con aromaterapia, con mucha estimulación. Voy a empezar a respirar mucho mejor por la nariz, ¿sí? Hay mucha gente que no quiere pasar por todo este proceso, que es bastante tedioso y lleva tiempo, y se opera
los cornetes y va al otorrino, se opera y ya que estamos me hago una plástica de nariz. Y les voy a contar que más o menos la mitad de esas cirugías a largo plazo no tienen ningún buen efecto sobre la respiración nasal. O sea que se operaron, le martillaron la cara, le hicieron una terrible cirugía que te martillan la cara literal y después de un tiempo estás respirando mal de nuevo. Porque después, como no quisiste hacer una reeducación antes, probablemente no la vayas a querer hacer después y todo eso que genera que vuelvas a respirar mal. Y todo eso que genera que respires por la boca. Y todo eso que genera bruxismo, que es el tema que estamos hablando hoy. ¿Sí? A ver. Es importante también la masticación bilateral porque estimula la conexión entre ambos hemisferios cerebrales, ¿sí? Favorece la reorganización neurológica, lo que tiene que ver con la plasticidad cerebral y la interocepción, que es uno de las formas que es más importante para el cerebro para regularse. La interocepción es la idea que tiene mi cerebro de todo lo que pasa dentro de mi cuerpo. Es el sentido prioritario para mi cuerpo. Le va a importar más cómo está mi corazón que dónde tengo apoyada la rodilla, ¿sí? Es mucho más importante si mi corazón no se está yendo de mambo latiendo que si estoy oyendo algo o no, ¿sí? Estas prioridades pueden llegar a cambiar en un momento específico, pero mi sistema está todo el día pendiente de qué le pasa a mi estado interno. Entonces la interocepción es importantísima y la masticación bilateral favorece a la interocepción, ¿sí? Bueno, a ver, ¿qué otras cositas anoté acá para que charlemos? Bueno, como decía, muy importante tomarse el tiempo para comer, sobre todo en el almuerzo. No coman a las corridas y sigan trabajando, no coman en el escritorio y sigan trabajando. Tómense el tiempo para comer, para darle al cuerpo la posibilidad de que se active el sistema parasimpático, de que uno pueda ponerse a masticar, que uno pueda generar saliva, que el sistema esté listo y predispuesto para recibir la comida, para poder digerirla de la mejor manera, para tener los mayores nutrientes posibles, eliminar lo que no me sirve, ¿sí? Eso es importantísimo. Por otro lado, una de las cosas que más regula al sistema nervioso autónomo es la regulación de ritmos circadianos. Deberíamos ser bastante conscientes todos, dentro de lo posible, porque hay gente que trabaja a distintas horas o trabaja de noche, pero deberíamos ser muy conscientes en cuáles son los horarios que manejo en mi vida. Intentar acostarme más o menos a una misma hora, intentar levantarme siempre más o menos a una misma hora y, muy importante, intentar comer siempre más o menos a una misma hora. Intentar sostener un horario de almuerzo, intentar sostener un horario de cena, ¿sí? Si alguna vez escucharon hablar del experimento de Pavlov, que hacía sonar una campana cuando le iba a dar de comer a unos perros, y eso generaba que cuando los perros escuchaban la campana ya empezaban a salivar y a prepararse para la comida. Este es uno de los ejemplos que muestran que nuestro cerebro se adapta mucho a, tanto los perros como nosotros, se adapta mucho a rutinas y a elementos externos. En lo que tiene que ver con el ritmo circadiano y los horarios, si mi cuerpo ya sabe que yo como a las 12, 11:30, se va a ir preparando, va empezando a activar el sistema digestivo, voy a tener más saliva en la boca y ya se va a ir preparando para que llegue la comida, ¿sí? Ni les digo lo importante que es esto para los que comemos en el trabajo, que no estás haciendo el proceso de estar cocinando, cortando las cosas, el aroma de lo que se va cocinando, que todo eso prepara el sistema, ¿sí? Si yo estoy laburando, viendo un paciente, sale el paciente, me caliento la comida en 2 minutos y me estoy poniendo a comer, si encima de eso mi sistema no sabe ni si ahora tengo que comer o tengo que salir corriendo, lo que voy a comer me va a caer muy mal. Y si lo que voy a comer me va a caer muy mal, me genera un síntoma digestivo, problemas digestivos. Recuerden que las personas que tenemos algunos problemas digestivos tenemos 3 veces más chances de generar bruxismo, ¿sí? No lo dije
pero es importante, esto tiene que ver con mi historia. Comer dulces genera una hiperactividad en todo nuestro cerebro que es explosiva, que es descomunal, que es catastrófica, y eso genera un montón de bruxismo. Por otro lado, comer dulces genera que la microbiota de la boca y toda la salud bucal se vaya a pique, ¿sí? Mucho cuidado con la ingesta de dulces, sobre todo de manera regular y en los horarios en los que los vaya a comer, ¿sí? Comerse un chocolatito después de comer y no sería muy recomendable, ¿no? Recomendable no es nunca. Yo no soy una persona extremista. Si quieren comer un chocolate pueden comerlo. Lo que sí sería la indicación o la recomendación que si lo van a comer a la noche que sea de mayor porcentaje en cacao, y si lo van a comer de día, bueno, pueden comer un poco más de azúcar, ¿sí? La recomendación es no comer azúcar, ¿sí? Otro tema importante es tener la lengua en la ubicación correcta. La lengua debería estar apoyada, relajada sobre el paladar. Si no tenés la lengua, cuando tenés la boca cerrada, apoyada y relajada sobre el paladar, deberías contactar con algún fonoaudiólogo, por ejemplo, o tal vez el dentista te puede generar una cirugía y aflojar un poquito el frenillo, o ver qué pasa si necesitas ortodoncia o cualquiera que fueran los motivos, pero la lengua tiene que estar relajada y apoyada sobre el paladar cuando tenemos la boca cerrada, ¿sí? Por otro lado, no hablé de esto, pero siempre lo repito y es muy importante. Hacer ejercicio físico es fundamental para la regulación del sistema nervioso autónomo, para evitar el bruxismo y para que mi cuerpo se canse. Mientras yo le genere a mi cuerpo mayor deuda de sueño, mayor cansancio, mejor voy a dormir, voy a tener mejor calidad de sueño, todo mi sistema va a perder esa carga simpática, va a perder ese cortisol y esa adrenalina que tiene, porque no estoy haciendo nada durante todo el día, estoy sentado durante todo el día, estoy estresado durante todo el día, tengo cortisol y adrenalina circulando en mi cuerpo todo el día y no estoy haciendo nada y me voy a dormir. Claro, ese sistema hiperactivado de alguna manera va a generar una descarga, y esa descarga cuando dormimos se da muchísimo en los músculos masticatorios, en los músculos de bruxismo, ¿sí? Brackets o placa de descanso depende mucho de cuál sea el objetivo. Yo ahora uso una placa de descanso inferior que es un poco alta porque bueno, tengo un problema de bruxismo, pero mi problema viene hace años y me fui como limando los dientes, entonces ahora la mordida me quedó un poco torcida y bueno, ahora estoy en un proceso que me tuve que sacar alguna muela, me tengo que sacar otra más porque fueron unos conductos viejos. Un conducto viejo es una muela muerta y esa muela muerta no genera el intercambio que debería generar cualquier órgano vivo que tenemos, cualquier tejido vivo que tenemos, y esas muelas pueden generar infecciones. Yo tenía 2 quistes arriba de los 2 conductos que tenía acá, me los tuve que sacar, me sacaron los quistes también, ahora me queda sacar un conducto de acá. A partir de eso me tengo que hacer ortodoncia. Después de eso, después de hacer la ortodoncia, poner implantes que son de cerámica y no son de metal, para evitar que haya metales en la boca, y después de eso volverme a hacer una placa para evitar el bruxismo. Pero por otro lado, parte de mi regulación tiene que ver con mejorar los síntomas digestivos, mejorar la calidad de sueño, hacer ejercicio y mejorar el estrés en general, ¿sí? ¿Qué pasa si faltan muelas de un lado? Bueno, el sistema está preparado para contactar muela con muela, arriba y abajo, de manera bilateral. Cuando faltan piezas, el sistema es como que va a buscar, mordiendo para adelante y para atrás, donde apoyar la muela que falta, ponerle de arriba con la de abajo. Entonces eso puede generar también bruxismo. También al faltarte, por ejemplo, muelas de un lado, va a generar que mastiques más del otro lado, y eso va a generar que generes mucha carga en la boca del lado que estás masticando siempre,
y por ende va a generar una disfunción en toda la articulación temporomandibular, que es la ATM, que es la que es la asociada al bruxismo, ¿no? Así que la masticación bilateral es muy importante, ¿sí? Bueno, por otro lado, me parece importantísimo tener en cuenta que también el bruxismo tiene que ver con emociones no procesadas, emociones no digeridas, emociones no expresadas. Así que la invitación siempre es a conectarnos con lo que nos pasa, a poder hablar sobre lo que nos pasa. Mi consejo siempre es que hagan terapia. Yo tengo muchos años haciendo terapia, me encanta la terapia, me hace muy bien la terapia. Entiendo que hay gente que tal vez no la pueda pagar o no le guste o esté de acuerdo con otros tipos de terapia. Yo siempre opto por los profesionales, pero si están de acuerdo con otros tipos de terapia y eso les hace bien a ustedes, hagan, exprésense, bailen, hagan arte, hagan hobbies, tengan hobbies, distráiganse, tengan momentos para ustedes de conexión con ustedes y por supuesto, mediten, porque la meditación no es dejar la mente en blanco. La meditación es empezar a conocernos a nosotros, empezar a conocer qué hay en mi cabeza, qué pasa en mi cabeza, qué me pasa a mí cuando me aburro. ¿Por qué no me quiero aburrir? ¿Qué estoy tapando cuando no me quiero aburrir? ¿Qué estoy poniendo adelante todo el tiempo para estar atento? ¿Por qué no puedo quedarme 2 minutos así, observando simplemente lo que pasa? Observando simplemente lo que pasa en mi mente, los pensamientos que se empiezan a repetir, qué patrones empiezo a tener de pensamientos. Tal vez son pensamientos más negativos, son pensamientos más rumiantes, son pensamientos catastróficos, tal vez tengo pensamientos de que hay algo malo en mí, tengo un pensamiento de que me voy a enfermar. Bueno, de ninguna manera es agradable convivir o enfrentar esto, no estoy diciendo eso, pero si los esquivás igual van a estar ahí. No están en la superficie, están un poquito más abajo, pero están ahí. Y esas cosas, esas emociones, esos pensamientos que no expresas, en algún lado los vas a pagar. Y si no los pagás en las emociones, no los pagás no los pagás en el sistema digestivo, lo pagás en el bruxismo. Si no pagas el bruxismo, lo pagás con dolor de cabeza. Si no lo pagás con dolor de cabeza, lo pagás con las lumbares. De alguna manera, eso se paga. Así que expresar las emociones, transmutar las emociones, convertirlas en arte. No sé, yo me metí a hacer stand-up este año porque también poder hablar de cosas que tal vez no puedo hablar en otro contexto, expresarme, divertirme, reírme con eso, me parece fabuloso. Encontrar para mí, con lo que me gusta la risa y el humor, un espacio de risa, por más que yo no esté presentándome, ir a ver a un compañero o a otros stand-uperos, ir y reírte una hora, salís de ahí, no te duele nada. No tenés ningún problema. Cuando te estás riendo, tu cuerpo no te puede estar mandando señales de me duele, salvo que estés en una etapa muy aguda. Los que sufrimos dolor crónico, mientras te estás riendo, te olvidás por completo del dolor. Y créanme que eso es un alivio increíble y maravilloso. Así que la risa es una terapia maravillosa. Y no quería dejar de mencionar algo que dije en un reel ayer era el día del beso, y me pareció una idea copada para también sacarnos de las cosas serias, de la solemnidad y de algo que nos pasa a todos y nos conmoda a todos, que es el beso. El acto de besar, el de abrir grande la boca, no hace falta que sea besando, pero hablando del beso, el acto de besar genera un estímulo que, por un lado, tenemos lo más importante, que es una conexión humana. Gracias a esa conexión humana tenemos el acercamiento de dos corazones. Esos dos corazones que se conectan se empiezan a sincronizar y empiezan a latir casi al mismo ritmo. Al tener esa conexión del mismo ritmo, también tenemos
liberaciones de hormonas, endorfinas, dopamina, oxitocina, dopamina de la buena, oxitocina. Teniendo toda esa sensación, vamos a tener una sensación de bienestar en el cuerpo. Además de eso, vamos a generar la apertura submáxima de la boca, movimientos con la lengua, que en general no solemos hacer muchos ejercicios con la lengua. Además de eso, vamos a tener el intercambio de bacterias. En la boca tenemos bacterias porque es nuestra microbiota, la otra persona va a tener bacterias porque es su microbiota. Eso va a enriquecer a nuestra microbiota y fortalecer nuestro sistema inmune. Así que fíjense cómo el beso puede llegar a ser terapéutico, maravilloso, hermoso. Y hoy, en base a lo que me contestó alguien, una chica conocida, después vas a enseñar a besar, decía, no se trata de eso, pero sí se trata de tal vez plantearnos y elegir en el próximo beso que podamos dar, hacerlo de manera súper consciente, estar 100% atentos, conectados a esas sensaciones que estamos sintiendo. Muchas veces tal vez damos un beso y estamos pensando en otra cosa, o das un beso y tal vez estás apurado, o das un beso y estás atento a las manos. No, dar un beso y dar un abrazo, y en ese beso, en ese abrazo fuerte, conectarte con todas las sensaciones que te da tu boca, los labios, las mejillas, la lengua, todo súper atento, súper cálido, de una manera amorosa. Ese puede llegar a ser algo tan sencillo, transformarlo en una práctica de mindfulness. Es decir, voy a darle atención plena a este acto que es un beso, o puede ser un abrazo, o lo que ustedes quieran. Ahora estamos hablando del beso y del bruxismo. Puede llegar a ser una cosa maravillosa y hasta que te pueda ayudar a mejorar tu pareja, a relanzar tu pareja, a estar mejor con alguien que vos quieras, que quieras darle un beso o lo que fuera, ¿no? Bueno, quería también mencionar un poco eso, con lo lindo que es tener un acto de amor, dar un beso y un cariño desde la ternura. Es uno de los consejos que tenía para hoy también, que quería hablar. Podemos hablar mucho de bruxismo, y quisiera volver a resumir, a recordar que el bruxismo no es ni más ni menos que una respuesta central de una mala adaptación del sistema nervioso autónomo, que el sistema autónomo va a regular todos los procesos biológicos del cuerpo, y si hay procesos biológicos del cuerpo que son prioritarios para este sistema, que están desregulados, como el sueño, que es prioridad, como la digestión, que es prioridad, como la inflamación, que es prioridad, como el estrés, que es prioridad. Si yo tengo desregulado eso, la respuesta sistémica va a ser de desregulación. Y esa respuesta sistémica se va a ver en distintas sintomatologías. Una de las sintomatologías de una desregulación del sistema nervioso autónomo es el bruxismo, ¿sí? Así que si están pensando en bruxismo, no siempre piensen en que hay un tema oclusal, en que hay un tema de dientes o algo de eso. No van a generar la real solución con una placa. Van a evitar que las piezas dentales se desgasten menos, pero no es la solución del bruxismo. La solución del bruxismo es mucho más profunda. Y ahí vamos a hábitos saludables, ahí vamos a sueño, higiene de sueño, ejercicio físico, deuda de sueño, manejo del estrés, meditación, alimentación saludable, toma de agua, respiración nasal. Tenemos un montón de cosas para hacer. No quisiera apabullarlos. Si quieren buscar, tengo otro vivo que hablé este año de hábitos saludables, que es como para agarrarse de ahí para poder generar cambios de a poquito, ¿sí? Todos estos vivos quedan grabados en YouTube, en mi cuenta de YouTube, que es Osteopatía Salud. Están ahí. Y también contarles que tanto en YouTube como en Spotify, como en Amazon Music, como en Apple Podcast, tenemos un podcast de respiración consciente, ¿sí? Y también estoy con un nuevo podcast que es de meditaciones, ¿sí? El podcast de respiración consciente se llama Respiración Consciente y Ciencia, de Osteopatía Salud, y el podcast de meditaciones se llama Necesito Paz Mental, de Osteopatía Salud, de Agustín Salamé, de Osteopatía Salud. Lo van a encontrar, y si no los encuentran, me lo piden cuando termina
la charla, cuando dejo el posteo me lo piden y yo se los paso. La verdad es que me gusta generar contenido gratuito para que ustedes tengan herramientas en casa para meditar. ¿Y por qué me gusta esto? Porque a mí la meditación me está cambiando la vida. Me ha cambiado un montón de cosas en mi vida, me está cambiando la vida. Meditar es una capacidad humana, intrínseca al ser humano. Todos podemos meditar y tenemos la capacidad de hacerlo, solo que no estamos familiarizados con eso. Así que anímense, empiecen a practicar. Hay prácticas cortitas, hay algunas un poquito más largas. El podcast de meditación por ahora tiene poquitas. El de respiración son prácticas de 5 minutos y son súper fáciles. El de meditación se van complejizando un poquito más, pero realmente vale la pena empezar. Están pensadas para que gente que no lo ha hecho lo pueda hacer. Así que mi ánimo es a que lo hagan. Piensen que la meditación viene en principio, viene en gran parte desde el lado del budismo, ¿sí? Y tiene 2600 años. Mañana creo que es el día que se conmemora de la iluminación de Buda, que fue una persona que se llamó Siddhartha Gautama. Y tiene más o menos 2600 años de recorrido, 2600 años de comprobación de un método que ha generado muchísimo bienestar en las personas. Es realmente el mejor método para conocer nuestra mente y para tener paz mental, es la meditación. Así que bueno, por eso estamos acá. Hoy me gustaría que nos vayamos a la práctica ya. Vamos a hacer una respiración consciente, ¿sí? Y lo que me gustaría hoy, a diferencia de los distintos días, vamos a empezar a hacer unas respiraciones profundas, ¿sí? Tomo aire, largo aire, tomo aire, largo aire, dirigiéndole toda mi atención a las respiraciones profundas, pero lo que después me gustaría hacer es que sostengamos la respiración profunda y que después nos vayamos a la meditación, pero intentando sostener una respiración profunda para favorecer el metabolismo de mi cuerpo y que esto genere la regulación. Ahí me preguntan sobre ejercicios de recomendación de luxación de disco. Eso es muy difícil de explicar ahora y por acá porque hay que ver una placa, ver cómo está luxado y demás. Por qué se luxó y demás, muy difícil de explicar eso. Y bueno, ahora nos vamos a la práctica, ¿sí? Disculpen que no les puedo contestar sus preguntas. Hay cosas que no son fáciles de responder general y acá. Y además, bueno, el tiempo apremia un poco. Así que bueno, vamos a practicar. La idea es que se encuentren en algún lugar cómodo. Puede ser en una silla, puede ser en un zafu, en un cojín. Pueden ser acostados, pueden ser sentados. Idealmente la idea es que la práctica esta sea sentados. Que vayamos cerrando los ojos. Yo voy a apagar esto para que la gata no joda. Se van acomodando, se van ubicando en un lugar. Pueden mover un poquito el cuerpo, ¿sí? Suave. Y a medida que van moviendo el cuerpo y que se van acomodando en el lugar, pueden ir cerrando los ojos. Y muy lentamente voy volviendo a la quietud desde ese movimiento físico. Una vez que voy llegando a la quietud, puedo hacer un mínimo registro de el estado en el que me encuentro en este momento, con mucha información. Y voy a comenzar a hacer respiraciones bien profundas, tomando mucho aire por la nariz, inflando la panza y luego el pecho. Y voy a alargar el aire desinflando el pecho y luego la panza. Voy a inflar todo el aire que puedo, panza y pecho. Y desinflo todo el aire que tengo, pecho y luego panza. Cada uno a su ritmo. Tomo todo el aire que puedo, panza, pecho
Largo todo el aire que tengo, pecho y panza. Vuelvo a hacer una inspiración profunda, panza, pecho, largo, pecho, panza. Tomo todo el aire que tengo, largo todo el aire que puedo. Tomo todo el aire que tengo, largo todo el aire que puedo. Inspiro bien profundo, inflando panza y pecho, largo, preferentemente por boca, largo ahora para poder vaciar mis pulmones. Inflo nuevamente, inflo. Largo. Desinflo. Inspiro bien profundo. Largo. Toda la atención a lo que estoy haciendo. Tomo todo el aire que puedo. Inflo la panza. Inflo el pecho. Largo todo el aire que tengo. Desinflo el pecho. Desinflo la panza. Inhalo y soy consciente de que estoy inhalando. Y exhalo y soy consciente de que estoy exhalando. Inhalo y soy consciente de que estoy inhalando. Exhalo y soy consciente de que estoy exhalando. Inhalo y soy consciente de que estoy inhalando. Exhalo y soy consciente de que estoy exhalando. Inhalo y soy consciente de que estoy inhalando. Exhalo y soy consciente de que estoy exhalando. Y hoy vamos a hacer un desafío, vamos a continuar respirando de manera profunda, pero vamos a quitarle parte de atención a esta respiración. Y voy a seguir respirando profundo. Y voy a dejar que esa respiración profunda se mantenga en un segundo plano, pero que el cuerpo siga haciendo lo suyo. Y voy a llevar toda mi atención a mis apoyos en el piso, que pueden ser los pies, pueden ser las piernas, tal vez la cola esté en una silla, en un zafu. Mientras sigo respirando en la medida de lo posible, sigo observando cómo mi cuerpo se encuentra en este momento, observando temperatura, tensiones, la fluidez del momento al respirar, la fluidez del momento al exhalar. Y registro la posición de mis tobillos, cómo tengo las rodillas, donde tengo apoyada la cola, los isquiones,
el sacro por detrás. Mientras sigo respirando profundo, en segundo plano, llevando la atención a mi cuerpo, a mi abdomen, notando cómo este abdomen crece en la inspiración y se contrae y hasta se mete un poquito para adentro, la exhalación. Y vuelve a crecer extendiéndose, bajando el diafragma, empujando las vísceras para adelante. Y vuelve a meterse para adentro con un poquito de contracción de los músculos abdominales. Mientras sigo respirando en segundo plano, bien profundo, de manera lenta, pausada, a tu ritmo. Y puedo observar el movimiento del diafragma, el movimiento del tórax, los cambios que se producen en cada respiración, el masaje que este diafragma le hace tanto a las vísceras como al corazón, en cada uno de sus bombeos. Y tal vez hasta puedo llegar a registrar algún latido cardíaco. Mientras sigo registrando lo que sucede en mi cuerpo. Y si me distraigo, simplemente vuelvo. Y sigo respirando profundo. Y no me juzgo por distraerme. Y no me juzgo por pensar. Y puedo llevar mi atención a mis hombros, a mis trapecios, a mis cuellos. Que mientras tomo mucho aire, llevo la energía a esta zona y cuando largo el aire, la invitación es aflojar, relajar toda esta zona, bajar un poquito los hombros, a darle lugar al cuello y sigo respirando. Inhalo energía y exhalo la tensión. Y sigo respirando bien profundo, inhalando energía y exhalando tensión. Mientras voy llevando mi atención a mis brazos, mis hombros, mis antebrazos, las manos, las muñecas, los dedos, registrando la posición en la que se encuentran, la temperatura de las mismas, dónde están apoyadas. Mientras sigo respirando, inhalando profundo y exhalando relajación. Y puedo usar esto como mantra en mi vida. Inhalo energía y exhalo relajación.
vuelvo con la energía y la atención al cuerpo, observando en qué posición se me encuentra mi cabeza, cuál es el gesto que tiene mi cara, intentando pacificarlo, inhalando profundo, y exhalando relajación, pacificando el rostro, abriendo un poquito la boca, relajando, soltando, para volver a inhalar. Y al exhalar volver a soltar la tensión del entrecejo, la mandíbula, la frente, el cuero cabelludo. Y vuelvo a inhalar profundo y ahora me observo como una unidad que inhala y se carga de energía positiva, se carga de oxígeno y que exhala, larga todo el aire y se deshace de la tensión, se deshace del estrés, se deshace de los pensamientos. Y si me distraigo vuelvo al foco, desde la respiración, desde la atención a mi cuerpo como una unidad, respirando bien, bien profundo, a mi tiempo. Y largo. Y me permito sentir en este momento un estado de mayor relajación, un estado tal vez de gozo, tal vez de tranquilidad, un estado de bienestar. Este estado está en tu mente, este estado está en tu cuerpo, es inherente a vos. Y si hoy no te salió, no te preocupes. Con la práctica, familiarizándonos con la práctica, repitiendo los ejercicios, es como vamos a llegar cada vez más fácil a encontrar esa gema que tenemos dentro nuestro, que es la paz mental, que es la tranquilidad. Hago una última inhalación bien profunda, una última exhalación profunda para soltar totalmente el control de la respiración y dejar que el cuerpo haga lo suyo. Y voy a dejarte unos momentitos en silencio para que notes y registres, sin juzgar, sin apego a lo bueno o a lo malo, el estado en el que te encontrás ahora, en este momento.
Y lentamente, muy lentamente, la invitación es a que vuelvas a conectarte con el espacio que estás habitando, que te muevas muy de a poquito, vayas volviendo a conectar con esta realidad, con este momento. Que intentes, si lograste una relajación, que intentes atesorar este momento, que intentes ser consciente de que es posible llegar a un momento de relajación, que está en nosotros esto, que tenemos que familiarizarnos más con la práctica y no lo tomes como una deuda, sino tómalo como un compromiso, como algo que necesitas, que te va a hacer bien, como una motivación para poder estar mejor, ¿sí? Así que bueno, gracias a todos, a todas por otro lunes acá juntos. Esto queda grabado ahora acá en Instagram y luego va a ser subido a YouTube como siempre. Les agradezco siempre por estar ahí, a los que están ahora, a los que tantos que lo ven después porque no pueden verlo en vivo. Y como siempre les pido, si en el posteo de ahora me dejan un comentario, me cuentan un poquito cómo se sintieron, me ayudan mucho tanto a mí como a las otras personas que les va a parecer esto, porque recuerden que todos necesitamos paz mental, todos necesitamos estar mejor, todos necesitamos bajar un poquito el estrés en el que esta sociedad nos trae, que estamos un poco presos de eso, pero bueno, acá estamos para compartirles, para compartirme. Hoy me sentí muy bien haciendo esta práctica, les agradezco un montón. Nos vemos el lunes que viene, veremos qué tema tocar el lunes próximo, todavía no tengo idea. Pero bueno, si pueden me dejan un comentario en este posteo ahora cuando lo subo, me ayudan mucho. Que tengan una hermosa semana, nos vemos el lunes próximo. Chao, chao.